Bang Oken. Lagi ngapain? Pak RW, Pak RW dari mana? Pak RW abis dari kelurahan. Oh, dari kelurahan, Iya, Pak RW. Nungguin siapa, Bang Oken? Ini teman mau datang, orang datang datang Pak RW. Lah, udah lama ya? Iya. Pak RW, Terus gimana? Ini Pak RW pakai apaan ya? Baunya orang sedap banget. Mungkin ada binatang yang mati kali. Kagak. Hah? Saya tadi nungguin kagak ada bau apa-apa Pak RW. Pas Pak RW datang nih, Hah? Baunya juga sedap begini Pak RW. Lah, Pak RW kan dari kelurahan. Ya ada apaan sih nih? RW, Hah? Ini minyak wangi salah nih Pak RW nih. Pak RW minyak wangi apaan ini? Pokoknya udah nyemprot dua kali dari Aduh. rumah, dari RW. Kelurahan bolak-balik. Nih, Hah. Saya punya minyak wangi bagus Pak RW nih. Oh, Dari bilang aja dari tadi nawarin minyak wangi gitu. Susah amat nih. Dari Ratu Bilqis nih Pak RW nih. Ratu Pokoknya Bilqis. gurih dah nih Ratu Bilqis. Tahun Minyak berapa wanginya. tuh Ratu Bilqis? Ya ada dah tahun-tahun dulu tuh, zaman dulu. Iya. Nah, ini Pak RW nih. Oh, wah, mantep banget ini Pak RW nih. Oh. Pokoknya nih, pokok minyak wangi ini Pak RW nih. Iya. Wah, orang-orang pada terkesimak dah lihat Waduh. Pak RW. Itu mau dijual berapa? Saya sih tadi sih niatnya mau nungguin temen nih, mau jual ini minyak wangi ke temen. Iya. Mau kita jual temen 2.500.000, cuman mau berhubungan Pak buat Pak RW nih, Ah. 2 juta beda Pak RW. Oh, begitu. Jadi Iya, di sama tempat-tempatnya diskon, diskon. nih. Diskon buat Pak RW. Coba dilihat dulu ya. Coba Pak RW nih. Mantep dah pokoknya minyak wangi. Wah, ini Bilqis nih. Kalau dilihat dari modelnya sih memang dari Ratu Bilqis ini. Wah, mantep dah pokoknya Pak RW dah, terkesimak dah orang liat Pak RW Wah. Dah. Nggak boleh kurang lagi tuh. Udah murah tuh Pak RW, 2 Iya. juta dah, murah banget buat Pak RW mah. Mantep deh itu mah minyak wangi dah. Wah, kalau emang bener-bener ini dari Ratu Bilqis, boleh juga nih Pak RW beli ya. Siap Pak RW. 2 juta aja Pak RW, mana duitnya Pak RW? Nah, ini ya Pak RW. Kebetulan Pak RW habis dapat koordinasi. Dapat dari kelurahan. Banyak amat nih segitu Pak Pas RW. banget nih masih 2 juta nih. Aduh, mantap. Kagak nih. saya hitung lagi. Siap dah, kita percaya Ya. dah yang hitung juga Iya. Pak RW dah nih. Ikhlas nih Pak RW ya. Oke, Siap. ini saya bawa ya. Siap Pak Biar RW. awet, biar awet nih. Oke, Biar Pak RW. banyak yang itu. Oh, pokoknya banyak nih. Dah. Mantap. Pokoknya mantap ya. Oke. Pak ya, Pak RW ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, lumayan, lumayan dah. Pak RW kena juga tuh. Ah, minyak wanginya. Gue banget lah pulang. Alhamdulillah dapat parfum bagus. Saya coba ah. Mudah-mudahan nih pejabat-pejabat nanti pada terkesima dengan Pak RW. Dek, kita ke rumah Pak RT yuk. Main, Kak. Biasa, minta duit sama Pak RT, siapa tahu dikasih. Apa? Ayo. Wah, si Ajam kerjaannya nih main layangan. Genteng jadi pada bocor talangnya nih gara-gara dia main layangan nih. Ngapain, Teh? Wah, Pak RW. Lagi ngapain? Ini si Ajam main layangan jadi pada bocor genteng nih Pak RW. Oh, ya harus dibetulin itu mah. Iya Pak RW, harus dibetulin memangnya. Hah? Lu nyium sesuatu nggak dari Pak RW? Wah, dari tadi iya nih baunya parfum mahal nih Pak RW. 2 juta nih Pak RW beli. Belinya dari siapa Pak RW parfum mahal ini? Bang Okem. Oh, si Okem itu. Ya, Wah, ini sih parfum bagus Pak RW. Barang Parfum mahal, ori. iya, barang mahal ini. Barang ori nih. 3 juta ke saya mau nih Pak RW. Wanginya aja santer banget ini. Dari Ratu Bilqis. Wah, iya barang bagus nih Pak RW. Waduh. Boleh saya cari si itunya. Siapa si Okem tuh? Iya. Memang dia bagus barang-barangnya Pak RW dari dia. Wah, kalau gitu bener dong, nggak salah nih Pak RW beli ya. Mantap dah Pak RW kalau beli sama dia mah. Ya udah. 3 juta udah saya bayarin. Pak RW mau ketemu Pak Lurah dulu. Oh iya, Ya. ya. Siap. Tuh kan benar kan dia peran utamanya? Iya nih benar dia. Si Dek, Kak, kok anak-anak nggak ada ekspresi bau wangi ya? Pak RW lihat. Dek, ada bau-bau wangi nggak Pak RW liwat? Enggak tuh biasa aja. Waduh, padahal Pak RW udah beli parfum dari Bilqis ini. Pak RW ditiru kali ya. Ah, masa? Pak RW beli parfum baru lagi ya? Mahal belinya juga 2 juta nih sama Pak RW beli sama siapa? Sama Bang Okem. Dibohongin kali tuh. Waduh. Iya, Pak RW. Kali Pak RW dibohongin. Masa kena bohong Pak RW? Bisa jadi, Pak RW. Waduh. Wah. Ya udah kalau gitu Pak RW pulang dulu ya. Iya. Permisi. Iya. Ah, Pak RW ada-ada aja, orang wanginya biasa aja. Iya. Sayang-sayang parfum 2 juta nggak ada wanginya. Iya ya, sayang banget parfumnya. Nonton lagi aja yuk, yuk, yuk. Lumayan hari ini jual parfum sama Pak RW. Banyak dah duit ogut ini. Lumayan, main-main dah. Hah, bisa buat beli takoyaki. Ya. Nah, Om, siapa yang manggil ya? Om. Bujuk. Dari mana? Dari mana? Dari main? Oh, dari main. Mama emang kemana? Kerja. Kerja. Lah, kemarin mau ngomongin Om ngapain? Minta jajan. Minta jajan, ah, bujuk dia lagi baik, minta duit ini mau jajan. Udah nih, Om kasih nih, tahu aja sih Om dapet rezeki ya. Yang berdua tuh ya sama adeknya ya. Udah sana pulang. Sampai sama mama ya, udah pulang ya. Tahu aja ya dia kalau punya duit Om. Saya panggil Om. Tahu aja dia. Nggak tahu duitnya ya. Action. Ya. Wah, Pak Edon itu. Wah, saya samperin. Pak Edon, Ya Pak RW, ada apa? lagi ngapain? Biasa Pak RW, bersih-bersih kebun. Oh, Ada apa, Pak RW? Kayaknya penting banget. Saya kebetulan mau nemuin Pak Lurah. Gimana, Pak RW? Gimana? Ada bau-bau yang aneh gitu? Bau aneh apanya, Pak RW? Nah itu 2 juta saya beli nih. Beli apaan? Parfum dari Bilkis. Parfum. Ya, ini peninggalan zaman dulu nih, Bilkis. Wah, parfum beli 2 juta Oh. mahal amat. Tempatnya doang bagus. Kok nggak ada wangi-wanginya? Wah, jangan-jangan Bang Edon hidungnya lagi Coba semprotin baju. kurang mampet nih kali ini. Semprotin Kurang baju. sehat. Nih, Coba semprotin baju. Gimana? Ah. Nggak ada wangi-wanginya. Waduh, berarti mesti Dibohongin kali Pak RW. kena virus jangan-jangan itu hidung. Saya nggak pilek Iya. dia. Enggak. Pak RW, Ya, bener ini beli 2 juta. Bener Bang Edon. Mahal Pak RW, 2 juta begini mah. Ini lihat aja nih dari Ratu Bilkis. Saya udah tahu Tempatnya aja bagus, mewah. tempatnya bagus, tapi Oh. nggak ada wangi-wanginya. Kok bisa ya? Nggak ada yang wangi. Wah. Malah badan Pak RW kayaknya yang bau. Padahal saya udah 2 hari mandi nih. 2 hari mandi. Mandi terus 2 hari. Ya Pak RW. Ini Pak RW jelas-jelas nak tipu ini. Beli sama siapa? Bang Okem. Bang Okem. Ya, kalau sama orang lain dia jual 3 juta ini. Pak RW mah Okem dipercaya udah berkali-kali Pak RW kena tipu sama Okem. Dia jual murah. Emang kata dia murah, Nah. 3 juta jadi 2 juta emang murah, tapi ini penipuan Pak RW. Kita cari. Ah, oke. Ayo berangkat. Kemana nih si Okem? Dari tadi belum nongol-nongol. Ah, itu Pak RT. Iya tuh Pak RT tuh. Itulah nih Pak RT. Saya mau nanya ini. Adanya apa Pak Edon? Ini Pak RW beli minyak wangi, nggak ada wangi-wanginya. Pak Edon, parfum yang Pak RW pakai. Iya, Ini udah wangi banget. wangi di mananya wangi? Udah Nggak ada samper wangi-wanginya tuh. baunya. Baunya nggak ada wangi-wanginya. Ah, hidung kamu kali lagi pilek. Itu saya normal. Nggak pilek saya. Nih, emang nggak wangi. Pak RW juga nyium nggak Tuh, wangi. Pak RW aja nggak nyium. Nggak Bukannya nyium. dari tadi udah santer ini baunya dari tadi Pak RW sudah tahu. Tuh Pak RW aja sendiri nggak nyium tuh. Pak Edon, biasanya yang make emang kagak nyium. Yang deket-deket kita ini. Aneh-aneh aja. Saya juga nggak nyium. Nah mungkin hidung Pak Edon ada gangguan. Nggak ada gangguan. Saya normal hidung saya. Sama Pak RW juga. Ini aja udah santer banget baunya. Kalau Pak RW nggak nyium, saya nggak nyium juga. Lah, Saya jadi gimana? normal. Saya aja nyium bau banget ini wanginya. Pak RW, sekarang kita cariin aja si Okemnya. Oke, siap. Weh, itu Okem datang dia. Waalaikumsalam. Nah, ini si Okem. RW. Pak Gimana? Edon. Ya. RT. Ya. Nah, ini. Okemnya nih. Okem. Ini Pak RW beli Minyak wangi sama ente. Tapi minyaknya nggak ada wangi-wanginya. Wah, Mahal. itu Pak RW kita 2 nyium. juta lagi. Wah, wangi benar ini Pak RT ya. Oh, cakep banget nih wanginya. Memang Semua. hidungnya pada nggak ada berasa ini kayak. Semua. Pak Edung ini hidungnya nih nyiumnya nih kurang Enggak. ini. Pada mampet. Tuh, Bisa jadi Pak RT ya. Mampet ini. Tuh, kalau udah pada bau krengus aja kelihatan tuh. Ini Bau udah asli wangi. dari si Okem parfum. Gimana ini? 2 juta ini loh. 2 juta lagi. Nah, jangan gitu kalau Pak RW, kalau meniat nipu jangan Pak RW ditipu. Kasihan Pak RW kita ini RW jual tadi kita sama ini. teman kita 2,5 juta, nah kita kasih Pak RW 2 juta. Nah, makanya murah bener. Wangi pokoknya Masa jangan mau rugi, nggak mungkin. Kalau nggak nipu. Ini gimana nih? Kata Pak RT dulu, wanginya nggak ketulungan. Bang Okem juga demikian, sama wanginya dari jauh udah wangi. Pak RW percaya itu? Kalau Pak RW percaya sebab Kalau saya normal Pak RW, saya nggak percaya, emang nggak Nah. wangi. Berarti ada masalah di hidung Bang Edon nih. Bang Edon nih. Kata Pak RT, Edon nih. kalau yang beli hidungnya. memang nggak tercium baunya. Iya, Pak RW sendiri nggak nyium. Ya udah, berarti ini ada kesalahan di hidung Bang Edon. Bang Edon mesti istirahat aja dulu dah, pulang. Periksa dulu Ya. deh. Waduh, Dokter, emang, dokter. Pulang dulu. Emang pada aneh. Kok jadi saya yang disalahin ya? Ah, pada PA. Nah, begini, Teh. Karena ini 2 juta murah, ini sama orang-orang kan mahal nih. Jadi saya pesen satu lagi, Bang Okem ya. Oh, boleh. Satu lagi ya. Buat siapa ya? Nah, buat istri di rumah. Buat istri. Nah, buat Oh, Pak RT. Umi ya. Ini parfum mahal, Pak RW. Waduh, Santer bener wanginya nih udah. Saya percaya dah namanya sama Pak RT ya kan. Ntar kalau ada apa-apa nanti Umi marah nanti sama saya. Wah, Makanya harus pokoknya dibeliin. Dijamin oke dah di Udah, parfum. satu lagi ya. Ya, saya pulang dulu ya. Cari lagi yang buat Pak RW. Assalamualaikum. Salam. Parfum Pak RW lu isiin apaan, Kem? Kagak ada baunya. Kita isi minyak sayur, Pak RT. Gila lu. Pak RW, lu tipu juga. Biarin, yang penting minyak wanginya mah laku. Ya iya sih, begitu aja mah. Ya udah, sekarang lu bagi gua dah komisinya. Nih, ada nih. Tuh, laku banyak nih, bagi dua ya. Nih, ini nih. Tengah-tengah ya. Nih, kalau begini Udah. kan lancar Kem urusannya. Kita dagang lagi nih. Oke dah, kalau ada lagi. Terserah Pak RW, itu parfum mau bau mau kagak, yang penting gua dapat komisi.